William Morgan dwi, Vicar Eglwys Leicester. Mae gynnon ni wasanaethau yma ar ddydd Sul am 7 y bore, 10 y bore, 1 y prynhawn, 4 y prynhawn a 6 yr hwyr. Dydd Mercher mae gynnon ni wasanaeth am 10 y bore. Mae pob gwasanaeth yn para am 1/2 awr. Hefyd, mae'r eglwys ar agor o 8 y bore tan 1/2 dydd bob dydd ar gyfer gweddio tawel. Y Parchedig Dafydd ap Rhys dwi o Gapel Sant Ilar. Mae gynnon ni wasanaeth am 40 munud bob dydd Sul yn dechrau am 8:45 y bore. 1/2 awr wedi 2 y prynhawn a 4:45 y prynhawn. Mae gynnon ni wasanaeth am 1/2 awr bob dydd arall yn dechrau am 10 y bore, ond does dim gwasanaeth ar ddydd Sadwrn. Marc dwi, un o frodyr Ty'r Brodyr. Mae gynnon ni wasanaeth am 8 y bore bob dydd. Mae'r gwasanaeth yn para am 1 awr a 1/2. Mae gynnon ni wasanaeth am 5 yr hwyr bob dydd hefyd, ac mae'r gwasanaeth yma am para am 2 awr a 1/2. Mae ein hystafell weddi ni ar agor o 7 y bore tan 11 yr hwyr bob dydd.